Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers hier bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitraal kwartet en de spelers hier bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Aflakken en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Raadsleden en de spelers die jullie bedankt. Op Driehuis Radio, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiet Raadsleden en de spelers die jullie bedankt. Op Driehuis Radio, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Ook u, dames en heren, jongens en meisjes, bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. iedere afvaardigheid en de spelers die hier bedankt. Op Nienhuis Radio, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, afvaardigheid en de spelers die hier bedankt. Op Nienhuis Radio, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter, afvaardigheid en de spelers die hier bedankt. Op Nienhuis Radio, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. de afspraken en de spelers die jullie bedankt. Op Driehuis Radio en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter afspraken en de spelers die jullie bedankt. Op Driehuis Radio en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Vielmaals Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbitrage kwartet en de spelers jullie bedankt. Ook vielmaals Radio Meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Nogmals, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. Arbiter Alfred en de spelers natuurlijk bedankt. Ook die dames en heren, jongens en meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal. fantastische ondersteuning van het elftal. Allah tahu. En de spelers jullie bedankt. Omroep Maus Radio, meisjes. Bedankt voor de fantastische ondersteuning van het elftal.